La creatividad e ingenio de un hombre han contribuido a mantener viva una tradición musical muy del norte de México y sur de Texas. ¡Sol! En este pequeño rincón en el mero corazón del barrio de Oak Cliff en la ciudad de Dallas, Texas, se fabrica algo más que acordeones y bajosextos. Un lugar que hace soñar en grande a Gerardo Rodríguez, a quien con sus 19 años como músico, la necesidad lo ha convertido en el único técnico del área certificado en reparación y fabricación de los instrumentos más típicos de la música regional del norte de México y del sur de Texas. Es uno de los más jóvenes, si no es que el más joven en el mundo, que puede hacer de un acordeón desde el principio hasta entregárselo al cliente. Comenzó reparando sus propios instrumentos de forma empírica, luego los de sus conocidos, y después de prepararse de forma autodidacta de todo aquel que lo solicitaba, hasta que abrió una tienda para componer y vender instrumentos usados. El acordeón, como les comentaba, es un instrumento que no cualquier persona puede arreglar, y arreglarlo bien pues es mucho más difícil todavía. La fama del lugar lo hizo crecer a tal grado que comenzó a importar acordeones europeos, pero como no satisfacían las exigencias de algunos clientes, tomó la decisión de fabricar su propia marca. Empezamos con la idea de hacer acordeones para suplir un mercado que necesitaba un acordeón a mejor precio, de alta calidad y que le durara al cliente. Entonces ahí es donde nace la idea de, bueno, ¿por qué no hacemos un acordeón? Una marca que nació en Dallas y que hasta el momento se ha convertido en la preferida de algunos músicos. Tenemos artistas famosos, ¿no? Como la Maquinaria Norteña. Y si muchos conocen de mí, soy muy cochino para tocar, entonces para que un acordeón me aguante a mí quiere decir que está bien fuerte. También en este lugar se fabrica el bajosexto a mano, un instrumento de origen mexicano que nació en el siglo XIX porque las guitarras convencionales no daban el tono ante los acordeones. Además de reparar, fabricar y vender instrumentos, también aquí se comparten los conocimientos musicales. Fuerte, fuerte. Con la idea de mantener la tradición de este ritmo, aquí se imparten clases a los futuros protagonistas de esta música regional. ¿Qué esperas ser en el futuro? Acordeonero de alguien famoso. ¿Como quién, por ejemplo? Como los Tucanes. Aunque esta actividad ya no es exclusiva de los hombres, las mujeres han comenzado a ganar terreno desde muy jóvenes. Para decirle como a los hombres que no nomás ellos pueden tocar el acordeón, sino también femeninos pueden tocar acordeón. Aguanta, corazón, no seas cobarde. Muchos de estos menores apenas si pueden hablar de manera fluida, pero en la música del acordeón han encontrado esa forma de comunicarse con un ritmo y armonía que nace desde el interior de su alma y que los inspira para pisar en el futuro los grandes escenarios. Lo que nosotros queremos al final del día es que aprendan a tocar acordeón, que darles el cimiento, la base para que ellos aprendan a tocar acordeón. Y con ese instrumento, a seguir pasando la tradición a través de las nuevas generaciones.